Horas, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu ma nading hamu parhaladu nami. Pinuji ma debatau naung mamasu-masu hita saluhutna. Jala di bagasan lasni roha, rap dohot keluarga mamuji jala pasangapon goarni debata di minggu parjolo dung nit trinitatis sadarion. Ale Tuhan, saya ho matok tong puji hami, ai hodong mual ni saluhut si lehon-lehon nadinggan, saya ajari mahami rap dohot kutude keluarga nami, asa tau ro marsomba di adopanmu. Di parmingguan keluarga di Tikyon, rap dohita dohot dongata sabagas, marsoba jala mamuji tuhata, alani siana sarohata tahate dakkoma. Idama dengan nai dohot sonang nai, molot tungkungu sahudulan aka namar hamarangi, rap makalah sondenggan basa ni Jahoba. Alani sude mahita marlas ni roha mamuji guarna nabadiai, marede mahita sian bukuede nomor 640 ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portubion, rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian ro di saliling ni leling na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nungamar pungu hami dison diari na pinarbadiaan mi. Sai buhay mapinggol dohor rohanami. Asa marlas ni roha hami, manangihon hatam na badiai.
Jala ringgas sami manibangi dohot upeom hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami asa hupar haseak kami aka ari-ari ningulunami na podoki. Say pamasuk mahami tuhanguluan sa liling-nililing na. Pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Tatangihon ma patik ni debata di minggut tasadarion, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi gana omu, jaladang jadi sumanomu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rona di bagasan niaek na di toru ni tano. Yang tunggabe si sobaon manang sioluan. Dia dola paten ni odo. Ikod dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa dang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan. Mangido hangoluan siani. Jala dang jadi olua begu. Manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan hahomitan. Imasahatna atong rap mangidogogo mahita siat tuhad debata. Ale tuhad debata say pargugoi mahami
mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Maredehita. Tatopoti madebat tu dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupaon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakod dosa nami. Saya sahapi mahami tu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami. Leho matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hod rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasa dosa, dohat roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pilihan na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoau marhite sian akka dosam. Jalan nunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatomu. Au tutu. Au sadiri manalesai akka pangalosim ala ni hadiryoku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapo ma di debata na digijang. Maredehita. Tutung manoku
tani debata turpuk epistel di mingguta di minggu parjolo dung nitrinaitatison tarsurat di sada Korin 10 ayat 10 lalu 1 ayat 26. Marsika sori mahita majahasa berek kamu ma Israel hian da partohap dilanggata nido aka namangaton piliani daon dotahe na pinilihon nasida dada tu debata dipilihon tu beguido alai dang lomoro haku hamu saor tu akabik. toisot tama Tuhani tunggu mogo mahita sian ibana Unang mama sirikoti nadi ibana nadi donganima. aigo di Tuhanido tanoon ro di isina ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Mare dehita. Tahatidak ko maha porsiautai songon nahina tidak ko nidongata saha porsiaud disadok portibion rap mahitamadok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatudusan natumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman nati nubuhon isi Maria nagabe-gabean sianto di porbadia adorang sohatubuan ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul siamune debata Jahoba amanai pargugu na sohatu dosani disibay bana paimula sogot tu tanoon manguhumi hala na mangulu dohot na mate au porsia ditondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan hala Kristen akan nabadia dohot ihasani dosa
dohot dihatai namadok, mula mangulu dusugud daging nihala naong mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabege matikting di minggu tasadarion. Shalom. Tikting Minggu 7 Juni 2026. Bagian pertama, Gorni Minggu. Gorni Minggu sadarion ima minggu parjolo dung Trinitatis do topik minggu. Guru di debatado portibion ro di nasa isina. Bagian paduahon namaragam. Parjolo dardanak nasorang. Minggu 24 Mei 2026 nunga di basa-basa Tuhata sada dakdanak boru di keluarga Takkas Tari Partior Tampu Bolon Inang Kalista Simajutak Sianwik 10 Sianwik Sia NRJ 2 tolu sada nom tolu puluh sada Hipasdo dadakani Rap Dohot Natorasna 2 Ruas Namodding A di hari Selasa 2 Juni 2026, nunga jumolo maruju ngolu amang padita Amir Hasatan Silitonga BSM, umur 87 tahun, Sianwik 34, NRJ 5 Sia kosong. Debatama mangapuli inang porman Sibuya dohot sude keluarga na tina dikonna. B. Di hari Sabtu, 6 Juni 2026, nunga jumolo maruju ngolu inang Reniati Silaban, umur 62 tahun, Sianwik 10 NRJ 807. Debatama mangapuli amang sintua tahdin maha, doot sude keluarga, na tina dikonna, jala di patupa do sadarion parmingguan di rumah duka, masuk pukul 08.30 WIB niuluhon ni Bibolfro inang bertauli hutauruk doot parhalado wik 10 walu. Tolu parmingguan keluarga. Saderion Minggu 7 Juni 2026 di Patupa Huriata do parmingguan minggu keluarga di Ganu parmingguan Rap Saudulama na sekeluarga. Jala di Patupa do punguan pilihan keluarga di bagasan amplop ima tuha porluan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu. Tapasaat ma pilihan sada A, sada B, dot pilihan 2, adorang sojamita, jala pilihan keluarga di bagasan amplop, tapasaat tujolo duksipul jamita. Opat, konven pelayanan penuh waktu full timer di hari Senin tanggal 8 Juni 2026 di HKBP Salambaran di Patupa do konven pelayan penuh waktu dot keluarga masuk pukul 10.00 WIB. Bagian patuluhon koinonia pelayanan persekutuan sada seksi sekolah minggu sadarion 7 Juni 2026 di Patupa do pasat sertifikat dot hadiah si palas rohatu anak sekolah minggu naman dohoti perlombaan Serena Distrik 20 Sada Banten jala manampilhon edde pujian di parmingguan pukul 8 WIB. 2. Seksi remaja Naposo A. Hobartu pesta parheon remaja Naposo di hari Sabtu 10 Juni 2026 pukul 10.04 WIB di Patupa do seminar Exponential Growth pembicara amang Insinyur Lebiner Sinaga STMM CMA maringanan di gereja pinagidohon ma 2 halak remaja Naposo perwakilan Ganupwik lao madohoti ulaoni. B. Lau mendukung kegiatan parheon remaja Naposo, pinangidoma partisipasi Ganupwik, godangna 300.000 per week. Tolu, PA Seksi Ama.
Hari Kamis 11 Juni 2026 di Patupa do pertandingan tu seksi ama ni Huriata Maringanan di Sopo Saroha masuk pukul 10.30 WIB. Pinangido matu punguan ama Huria, ama Kantata Gloria, ama Asaf Bermasmur, dohot sude ama Sian Ganupwik, asa retama dohoti pertandingan ini, namar hobas liturgis sian ama Wik 20 sada, tangiang pangondianon sian ama Wik 22, dohot napa punguan pelean ama sian Wik 20 tolu, 24, dohot tolu puluh pitu. Ende puji-pujian sian ama Asaf Bermasmur, dohot vokal grup, sian Wik 22, dohot Wik walu. Nah para dehon konsumsi sian Wik sia, 10, 10 sada, 12, dan 35. Opat, kunjungan kor ama Huria. Di hari Minggu 14 Juni 2026 di Patupa kor ama Huria do kunjungan gerejawi dalam rangka pesta pembangunan HKBP X Audi Bojong Rangkong Resort Perumnas Klender ni Uluhoni Padita Sardono Siburian. 5. Seksi lansia. Di hari Jumat sampai dengan Senin tanggal 5 tanggal 8 Juni 2026 Borhat Seksi Lansia HKBP Tangerang Kota do wisata dohot kunjungan gereja tu HKBP Yogyakarta. Ni Uluhoni Padita Sabar Emanulang dohot Padita Sardono Siburian. Bagian paupaton diakonia atau pelayanan kasih. Sada ucapan selamat dan doa. Full timer Parhalado dohot sude ruas pasahaton A selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh tu 52 halak ruas dohot selamat ulang tahun Pardonganon Saripeon tu 10 walu keluarga. Hata ni debata madok saya dilehon ma tuho si subut roham jala di pahasaut ma nasa sakapmi sian pesalmen 20 ayat 5. B tu sude ruas namar sahid saya dileo Tuhan ma gogo dohot hahi pason hata ni Tuhan madok saya homa pamalum au ale Jehova asa tung malum au huilala saya homa mangurupiau asa tung dapotan pangurupionau ai hodo puji-pujioku sian Yeremia 10 pitu ayat 14. Tambahan di Tikion adong pemeriksaan kesehatan gratis na maringanan di gedung sekolah minggu. Tusude ruas na naing madohoti pemeriksaan gratisi boyanon mendaftar sidung parmingguan di Tikion dan dang marbiaya gratis do tu hita saluhutna. Songoni matikting di minggu tasadarion dia katikting na so di jahahon noaeng tajahama di buku acara digital na suatu grup WA Ganupwik. Moladong akan nahurang takas di panuraton dohot di panjahon ni tiktingon tapatakas matu parhalado di wiktabe manang tu sekretariat ni Huriata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuata ma pakobasion ni Huriata jala di pasu-pasu ma naing parhalado dohot ruas lau patupahon akka ulaon na denggan di Huria bayan sangap di goar ni Tuhata. Horas. Marede mahita sian bukwede nomor 710 sia jalata pasahat ma peleata. Johon ihuton maaf Togu au Yesus Tuhanku iring-iring malakaku patuduhon madalahu asa unang-unang iluan
undang-undang di luar. Pargokoi mau Tuhanku, pargokoi mau Tuhanku, pargokoi mau Tuhanku, lau mamor san silang na tua, toguau Yesus Tuhanku, iring-iring malangkaku, patuduhon padaku, asa undang-undang di luar. Ubeke suaramu Yesus, ubeke suaramu Yesus, naman johon iuton baa, toguau Yesus Tuhanku, iring-iring malangkaku, patuduhon padaku, asa undang-undang di luar. Upasahat madiriku, upasahat madiriku, upasahat madiriku, mangihuton Yesus Tuhanki, toguau Yesus Tuhanku, iring-iring malangkaku, patuduhon padaku, asa undang-undang di luar. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom amanginang nahina holongan di bagasan goar Tuhan Yesus Kristus. Dot aka enakon nami ruas nihuria nang remaja dot napo sebulung horas madita saluhutna. Hatan di debata dihita imana tersurat di buku Psalmen bindu 50 memuka sian ayat pitu sahatu ayat 15. Tapayut-ihut ma akamang kainang turupuk dihita nanaing si ulahonota di bagasan parngolota si ganupari. Psalmen 50 ayat pitu sahatu 15. Sai tangihon ma ale bangsokku, asa makuli ngau, ho ale Israel, asa hu hatindakon tuho, au debatado debatam. Dada alani pelian mi ubahen hupicako, manang alani pelian mi si tutungon akan atotong di joloko.
dang nian pola sian jabum au membuat lobu menang habing sian akabaram. Ai guru diau do sude binatang ni harangan pinahan nama ribu-ribu akana didolok pe. Hutadda do sude pidong akana didolok. Rodi akana menggulumit di ladang guru diau do. Tung sura maleau dak pola tuho au mengalu-alu. Ai guru diau do lihat portibion rodi isina. Tung panganokku majuhut horbo tunggal manang inumoku mudarnya kahambing. Pelehon matu debata hamaulia tehon. Jala garari ma akka gaba-gabami, akka baga-bagami tu nasun timbul. Jala joma au jupa diari hagugotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho, au ido sahatna. Amanginang nahina holongan di bagasan goar Tuhan Yesus Kristus masuk dohita di mingguta tikion ima minggu parjolo dung trinitatis. Di patuduhon do tuhita sian turpukta sadarion iya debata nata sombai ima debata panoppa. Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Dan nyata benar itu ada di halaman pertama dari Alkitab kita ya. Isedo tuhatai. Na parjolo di patadahon watuhita ima debata nama noppa. Ibana do nama noppa langit dohot tano laut dohot harangan jala saluhut akka nama ngolu di bagasanna. Tarler dohot dohita di siate hita pe ditoppa do sian orbuk ni tano jala ikon mulak muse gabetano. Ngoluta, hosata, hamoraota, jabatan, keluarga dohot saluhut na adong dihita. Bersumber semuanya dari Tuhan. Ibana do na mangalehoni saluhutna. Ibana do na mangalehoni hombar tu lomoni rohana, hombar tu holongna tuhita ganup marsada-sada. Ya. Jadi apa yang kita miliki, apa yang kita punya, apa yang kita pegang sampai saat ini harorwana sian debatado. Ya. Bukan dari diri kita sendiri, bukan dari orang lain, tapi semuanya berasal dari Tuhan. Alai tungpe saluhut nai bermula sian debata do napunasa sebagai umat manusia yang telah dipilih dan ditetapkan untuk menjadi umatnya. Tuhan juga menetapkan kita untuk memberikan persembahan. Di jodoh hita akka na porsia tuado pani debata gabe bangsona ima jojo na perjolo tuhita saluhutna ikon tatadda do isedo dirita jala isedo debatata diturpukta nakin di ayat pitu di patuduhon do Shema Israel ima dalan parjupangan debata tu bangsona ima marhite-hite suara. Tuhan bersuara dan manusia haruslah mendengarkan. Shema lapatanna tangihon ma. Iman itu terbentuk ketika umat mendengar, bahkan mendengarkan apa yang dikatakan oleh Tuhan. Ada perbedaan mendengar dohot mendengarkan. Molo mendengar dia hanya menerima informasi, ya.
alai molo na mendengarkan apa yang diterima, informasi yang didapatkan diulahon ma di bagasan ngoluna. Memang sedikit perbedaan hanya karena penekanan kan, tetapi sungguh sangat dalam maknanya. Shema Israel, ketika Allah berbicara kepada umat, engkaulah bangsaku dan akulah Tuhanmu. Patuduhon doi asa boy beribadah umat itu kepada Tuhan. Salah satu bagian dari beribadah ima pasahaton pilihan. Amanginang nahina holongan di bagasan guar Tuhan Yesus Kristus. Di ayat napaduahon nakin di ayat 8 kita mendengar Tuhan marah kepada persembahan yang diberikan oleh umat Israel pada saat itu. Dipicang di batado ima pilihan na pinilehon ni akka bangsoi tuadopan ni debata. Idok debata dada ala ni pilihan mi ubah henu picak ko manang ala ni pilihan si tutungon akka natotong di joloko. Memang Tuhan menetapkan ikon do adong pilihan di pasahat akka bangsoi tuadopan ni debata. Alai adong do pergeseran makna ditakup akka bangsoi dina mangalehon pilihan nasida tuadopan ni debata. Ada pergeseran makna mengapa mereka memberikan persembahan kepada Tuhan. Pertama-tama ketika Tuhan menetapkan ada persembahan diberikan kepada Tuhan, boy menong tajahai di dia ka buku ni si Musa teh. Berniat untuk mengucap syukur kepada Tuhan. Adong pergeseran makna. Bangsa itu memberikan persembahan kepada Tuhan karena mereka menginginkan sesuatu. Karena mereka mengharapkan sesuatu daripada Tuhan. Sehingga rodo nasida dohot mambuan akapelian nasida dengan maksud yang salah di hadapan Tuhan. Sehingga Tuhan mengatakan, saya tidak memerlukan hewan persembahan pengorbananmu. Kalaupun aku lapar, aku tidak akan mencari dan meminta kepadamu. Karena semua yang aku miliki, semua yang aku ciptakan, itu semuanya adalah milikku. Dibuan pelian nasida nahing do patuduhon hamoraon nasida. Dibuat do aka pelian nasida ringgas nasida marminggu, ringgas nasida masuk tu bagas coro na patuduhon do haringgason diri nasida. Mereka datang beribadah kepada Tuhan supaya mereka mendapatkan puji-pujian, supaya mereka dihormati. Jadi adong do pergeseran makna. Sehingga di dok debatama hagigio do aka pilihanmi. Alani aka amang kainang nahina holongan di bagasan goar Tuhan Yesus Kristus. Tasulikiti majuate. Mari kita menyelidiki diri kita dulu masing-masing saat ini. Ahado motivasi ta masuk manang ringgas hita marminggu, rohita marminggu tikion. Apa yang mengonjar hita asa rohita memuji pasangap guarni debata di parminggota siganup minggu. Apakah hampir sama ataukah memang ada beberapa yang sama
dengan niat yang disampaikan, yang dilakukan oleh bangsa Israel. Lau patuduhon boi, laho patuduhon bohi, tusin tua deh. Asa dibereng si tua. Asa unang masuk daftar blacklist. Asa pajuk pangau. Dot akadongaku jala diida mak tas baruku. Asa Roma au mendapoton Tuhani. Asa sukses maju aka proyek-proyekku. Dengan latar belakang dan alasan-alasan lainnya. Sesungguhnya apanya motivasi kita amang inang, anak-anak remaja dan naposo bulung, mengapa kita marminggu saat ini? Apakah anak-anak remaja saat ini duduk bersama dengan orang tua beribadah bersama supaya tidak digotil mamanya? Karena tidak marminggu, jadi digotil. Supaya tidak dimarahin mama aku, pergilah aku ke gereja. Supaya ada uang tambahan jajanku, pergilah aku ke gereja. Mana akan aposo lau mau marminggu asa pajupang dot si borua dia teh. Perempuan atau seseorang yang kukagumi. Apa motivasi kita? Ahado nama ngojar. Ya. Amang inang nahina olongan di bagasan guar Tuhan Yesus Kristus. Unang mahita sarupa dohotaka bangsa Israel teh. Yang memiliki latar belakang yang sepertinya menyuap Tuhan itu. Tapi baiklah dan seperti yang diharapkan oleh Tuhan akan kehadiran kita di hadapannya. Ima ala sihol nirohat tado. Ya. Karena kerinduan kita, karena kita sangat-sangat membutuhkannya, karena kita sangat-sangat menyadari bahwa tanpa Tuhan kita bukan siapa. Dan kita mau menyatakan di hadapannya, Tuhan, terima kasih. Saya boleh ada sampai saat ini itu hanya karena Tuhan saja. Jadi motivasi nama ngojar harorota sian bagas tabe aka amang aka inang imalaho maka mulia tehon jala patuduhon sihol nirohata sabingdo ate. Ya. Bukan yang lain. Karena apa manginang? Tanpa kita minta pun Tuhan sudah menyediakannya. Nasa nati noppa ni debata, ditoppa debata lahu tuhita do ade. Makanya kita diciptakan Tuhan menjadi ciptaan yang terakhir supaya kita bergantung kepada ciptaan yang sebelumnya. Tanpa Tuhan minta pun sudah diberikan. Bukan hanya narikot tu parngolota, dak kola narikot tu aka sosial kesosialan kita. Tuhan menciptakan hikmat dan kebijaksanaan pun itu dalam rangka supaya kita menjadi sangap, menjadi orang yang berjabatan, yang terkemuka. Lebih daripada itu, bahkan keselamatan pun diberikan oleh Tuhan tanpa tapangido ate. Tuhan berinisiatif. Tuhan sendiri yang membuka dirinya untuk memberikan pengampunan, untuk memberikan keselamatan tanpa
kita minta, Tuhan sudah memberikannya. Jadi dang perlu tasuap di batate. Dak kea alpa hamua kamang kainang namar minggu bagus. Dak kea alpa hamua kamang kainang partangyangan mantap. Dak kea alpa hamua amang inang mangleon aka guguan pelean dot akalana asing, puji Tuhan. Alai lebih baik lagi dan terjalo di bata molo tap sudah saluhut nai tapatuduhon sian ias nirohata, ya, sian ias nirohata. Tuhan melihat itu semua kok, Tuhan tahu semuanya kok. Jadi asa unang sia-sia harorota salilingon manang tujuluan narion, mari tapatikos motivasi kita, kedatangan kita kepada Tuhan di dalam ibadah dan dalam memberikan persembahan, ya. Dan itu juga yang harus kita sampaikan kepada anak-anak kita, keturunan-keturunan kita. Mengapa kita harus memberikan persembahan kepada Tuhan dan mengapa kita harus datang kepada Tuhan di dalam ibadah kita. Heado isukun boruku silois basaria guarna. Tiap ganup minggu neng sekolah minggu kan huleho do pilihan tu ibana. Jadi tiki sukun mau. Untuk apa ini mau uang? Untuk persembahan. Persembahan itu untuk apa? Untuk Tuhan. Emang Tuhan perlu uang, Mak? Bukan Tuhan yang perlu uang, tapi gereja kita perlu uang. Supaya nama Tuhan semakin dikenal dan semakin pelayanan gereja semakin berkembang. Guarna pedak dana kate. Dung patorangi adong do sukun-sukun na muse. Ya. Heado hamu songoni akamang kainang disukun akaya nakon muna. Jadi sesungguhnya apakah memang Tuhan memerlukan persembahan dari kita? Apakah sesungguhnya Tuhan memang membutuhkan puji-pujian dari kita? Apakah Tuhan memang membutuhkan pengakuan iman kita? Seperti yang kita lakukan ritual demi ritual, step by step yang kita nyatakan pada saat ini. Sesungguhnya kitalah yang memerlukan semuanya. Ya. Sesungguhnya kebutuhan kitanya itu. Butuh kita memuji Tuhan yang telah begitu baik dengan bahasa situtu, burju situtu, mangalehon silehonon na tuhita ganup marsadasada. Kerinduan kitanya itu untuk mempersaksikan nahwaha porsiai ima debata sitolu sadai. Kerinduan kitanya itu untuk memberikan lagi kepada Tuhan tanda hamauliateoni rohata. Karena kita nggak punya apa-apa yang bisa kita berikan kecuali yang diberikan Tuhan kita kembalikan untuk Tuhan. Itu kan kerinduan kitanya sesungguhnya. Jadi jangan ada orang yang berbangga hati. Jangan ada orang yang merasa hebat dan benar di hadapan Tuhan. Molo nakin nahudokon nakin romar minggu hita ringgas partangyangan aka punguan-punguan tidak ada yang alpa kita ikuti. Aka sumbangan berdiakonia dan lain-lain sebagainya juga kita sampaikan. Molo neng patuduhon dirita itu nol di hadapan Tuhan. Taingot mamuse isedo na dipuji Yesus Kristus dina pasahaton pilianna. Si mamoraido manang nama balui. Dang si mamorai kan?
nama balui do kan. Napasahaton lebih sedikit dan sangat sedikit dibandingkan si mamorai. Ya, halakna mamorai. Ahano nabi nereng di Yesus sih. Sehingga perempuan seorang janda itu dipuji tentang pemberiannya. Karena dia memberikan dengan kerinduan. Dia rindu untuk memberikan kepada Tuhan. Meskipun saat itu mungkin dia tidak makan. Alai halak namorai, dia memberikan persembahan dengan sangat angkuhnya, gitu kan? Dia mau dilihat oleh orang. Sian ias nirohado ikon tapatuduhon. Taingot muse di perjanjian lama, pelianisi doa manginang na di jalo Tuhan. Pelian si Kain do, manang si Habel do. Ima pelian si Habel ate. Kenapa pelian si Habel na di jalo di bata? Karena Habel mempersiapkan segala sesuatunya. Habel mempersiapkan ondo nanaing hupelehon tu Jehovah. Yang terbaik yang disiapkan. Mengapa dia mau memberikan yang terbaik? Ala ias nirohana. Ya. Jadi jangan ada yang lain yang menginang motivasinya ya. Apalagi motivasi untuk keduniawian ini. Banyak-banyaklah aku berikan persembahan supaya semakin banyak lagi Tuhan berikan kepadaku. Itu juga motivasi yang salah. Ya. Tanpa Tuhan minta, Tuhan mencukupkan segala kebutuhan hidup kita. Imana parjolo aka amang aka inang na ikon tabuan di bagasan ngoluta teh. Mari semakin kita tunjukkan kerinduan kita, penghormatan kita. Ias nirohata, bulus nirohata, tulus nirohata. Todo pani di bata ia boy hita. Mersomba mangadop tutuhani. Napaduahon na ikon tabuan aka amang kainang. Todo pani di bata. Tapelehon ma hamauliateon jala manggarar baga-bagana. Ima dimaksudton di si pelean na mangulu ate. Mari kita berikan hidup kita ini sebagai persembahan yang hidup, persembahan yang berkenan di hadapan Tuhan. Salah satu hal yang tidak disukai oleh Tuhan pun di hadapan kepada bangsa Israel ima burjudo nasida laho martangiang tu bagas joron di bata alai dung kaluar nasida sian bagas joron di bata dang ngadong simpati terlebih empati dang ngadong dipatuduhun holong tuaka dungan najolma apalagi kepada mereka yang berkesusahan. Untuk apa? Di hadapan Tuhan, apa yang diberikannya di dalam gereja, di dalam bait Allah, itu tidak bermakna. Alani, mulutungan non hita kaluar sian bagas joron di debata, tabahin ma diri taon nate akamang kainang, ima gabe pelean, nama ngulu. Hidup kita, keseharian kita adalah ibadah kepada Tuhan. Dan di dalamnya kita juga memberikan persembahan. Tangan kita, kaki kita, hati kita, pikiran kita. Untuk menggapai, untuk menjadi berkat, untuk menjadi terang, untuk menjadi garam bagi orang-orang di sekitar kita. Ido yang juga Tuhan sangat-sangat terima. Dan itu juga yang diharapkan, yang harus terjadi
di dalam kehidupan umat manusia. Lapatoluhon nakamang kainang naikon tabuan di bagasan ngoluta ima marpangusadian mahita tu Jehovah. Di ujung ni ayaton di dokdo di 15 jala jou maau jupa diari hagogotan asa hupalua ho asa dipuji ho au. Tuhan tidak hanya memberi diri untuk didengarkan. Nakin Shema Israel. Di ayat penutup di dokdo kara Israel. Artinya berserulah kepadaku hai umatku. Jelasian kata kara di dokdo songona memanggil menyerukan dalam keterisakan, dalam kepahitan nanti. Mungkin kita seperti yang sesak terus kita tidak punya lagi jalan keluar ya, sehingga hati kita ini memanggil nama Tuhan dalam kesesakan. Imam marlapatan kara. Jadi Tuhan tidak hanya memberi diri, menempatkan diri untuk didengarkan, alai dibatado olodoma nangihon. Berserulah. Radedo Tuhani tumangihon akka si pasahatota tu ibana. Ya. Jadi yang menginang tidak usah ragu, tidak usah takut, tidak usah sungkan kita di hadapan Tuhan. Di dalam doa kita pribadi lepas pribadi. Di dalam kesendirian kita, mari kita memanggil nama Tuhan, berseru kepada Tuhan. Kita sampaikan segala sesuatunya, napata dahon doi, holan tu Jehovah sabingdo au marpa ngusandeon. Hanya Tuhan satu-satunya harapanku, tidak ada yang lain yang dapat menolongku. Tuhan memberi diri untuk itu. Jadi di Minggu Tasadarion, aka amang kainang adalah seruan yang sungguh-sungguh membuat kita bersuka cita dan semakin lega diri kita. Karena kita sudah memiliki motivasi, sudah disegarkan, di-refresh kembali iman percaya kita. Kehadiran kita di sini memang adalah sungguh-sungguh untuk patuduhon sihol nirohata dan juga patuduhon ias nirohata dan juga neng patuduhon holan di batasa bingdo pangusadiata. Atong seanggiat ma dipargugui di batahita saluhutna. Amin martangiang maita. Mau lihat ya ali Tuhan di sudedenggan ni basam dot asin roham nang hujalohami marsada-sada ali Tuhan. Tarlumo bima hatam nabadiai. Na paingoton hami, na manunggului hami ali Tuhan. Taringot aka na hulaun hami. Tarlumo bima di tonga-tonga ni huriamon ali Tuhan. Asa unang salah mengalak kahami, asa unang salah motivasi nami ali Tuhan. Di paingot todo hami ali Tuhan. Ya saluhut na guru di hodo alani haroro nami di sona ali Tuhan na patuduhon sihol ni rohanami hamauliatihon ni rohanami ias ni rohanami lau pasangapon guar munabadiai sabingdo ali Tuhan. Mau lihat ali Tuhan Yesus Kristus, mau lihat ali Tuhan di sudedenggan ni basam dot asin ni roham. Tuhan di tonga-tonga parpunguan nami sadarion ali Tuhan. Mangido mangilik kami to depan munabadi ali Tuhan. Diaka pangiduan nami ali Tuhan. Songon bangsom ali Tuhan. Holang tuhodo kami marapangusadian. Alani ali Tuhan. Hujo kami do guarmu ali Tuhan. Neng do hupasat kami. Aka si pangiduan nami. Tungpe pos dorohan nami diho ali Tuhan. Tarleho kodo di kami saluhutna akka narikot
di bagasan parangulon nami. Sebelum kami meminta pun Tuhan, Engkau sudah mengetahuinya. Tetapi firman-Mu juga berkata, mintalah maka akan diberikan kepadamu. Alani pasat kami wa Tuhan to depanmu nabadia li Tuhan. Ima akana hinaholongan ni rohanami. Aka ruas ni huriam ali Tuhan. Na di bagasan habot ni roha. Kubuat kami keluarga na tininggalhon ni amanami na posom. Amang pandita Amir Hasahatan Silitonga. Dohot keluarga na tininggalhon ni Inang Reniati Borusilaban keluarga ni naposom. Amang sintua tahdin maha. Ali Tuhan, homa na mandauni. Homa na manglehon patuguhon haporsyon na sida. Asa manotong na sida ali Tuhan marpangusadian tuho. Mengadopi masa-masa habot ni roha na sida. Song seni peli Tuhan, kubuat kami to depanmu nabadiai, akan nahina holongan ni rohanami ruasmi, aka guar-guar nahu guari hami di bagas hati-hati nami pikiran nami dohot na tertulis di warta jemaat ali Tuhan. Homa Tuhan na mangleon hamalumon dot hahi pason. Tuama nami, ina nami, ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Tua amang John Albert Citinjak, amang sintua Tulus Panggabean, amang Rinton Simarmata, inang Deviano Sidabutar, inang Rondina Boru Situmorang, inang Rohani Tampu Bolon, inang Rosmaida Boru Marpaung, amang Arnold Hutasoit, inang Purnama Boru Marbun, inang Mutiara Boru Manulang, amang Leon Jonathan Nahampun, amang sintua mangada si Mamura, amang Desman Manalu, amang situa Parbutian Silaban, inang Romauli Boru Sitompul, dot amang Lamuhot Situmorang. Tuhan homa naman dauni, masu-masu aka ubat si panganon manang alat-alat medis na pinapasang di daging nasi dali Tuhan. Dalan mumayali Tuhan, lau manglehon hamalumon. Dohot pasu-pasu mali Tuhan. Aka keluarga nasida na mendongani yang merawat dan memelihara. Saya anggiat mali Tuhan, marhite saluhut nai. Ruas muna di bagasan parsahiton mengalami kuasa penyembuhan yang Tuhan berikan kepada mereka pribadi lepas pribadi. Dot aka sudah program ni uriam ali Tuhan marhite-hite dewan koinonia marturia dohot diakonia pe ali Tuhan. Homa ali Tuhan na masu-masu. Asa marhite hise pakobasion tritugas panggilan gereja. Gerejamu menjadi gereja yang hidup, gereja yang bermakna, gereja yang menjadi berdampak untuk sekitar dan juga untuk jemaatmu secara pribadi. Dot program pembangunan dot program nani yuton ni aka punguan pe ali Tuhan totong mahole Tuhan na masu-masu. Lalu mo bima Tuhan amanami inanami lansia na mandohoti na mengadakan kunjungan wisata rohani. Tuhan juga memberikan keselamatan bagi mereka sehingga boleh berjumpa kembali Tuhan di sini di gerejamu ini dalam keadaan sehat tanpa kekurangan suatu apapun. Ali Tuhan debata amanami, ditatap hodo ali Tuhan amanami inanami, na adong di bagas jorom ali Tuhan dengan segala pergumulan dalam kehidupan mereka, dengan segala kerinduan demi kerinduan ali Tuhan. Na burjusi tutu doho ali Tuhan. Pasu-pasu masudi akar ruasmi ali Tuhan. Dia ka parukilo nasida homa Tuhan na menglehon hadameon. Menglehon jalan keluar. Tiroi manasida marsada-sada ali Tuhan. Asa jupang nasida ali Tuhan. Dame dohot las ni roha. Dia kana makasih holi
sirokap ni todi. Nama kasih holi dakdanak di tonga-tonga ni keluarga nasida. Nama kasih holi usaha yang maju, usaha yang baik. Homa Tuhan, nama masu-masu nasida saluhutna. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hodo Tuhan nami, nahu puji pasangap hami. Manotong doa ale Tuhan, di bagasan ngulu nami siganu pari. Tuhan, jolma pardosa doa hami ale Tuhan. Se sama dosa nami ganu pahali Tuhan. Asa tama hami di depanmu nabadiai. Suang-sone pele Tuhan. Untuk semua anak-anak Tuhan, khususnya yang menempuh pendidikan, baik tingkat SD, SMP, SMA, bahkan perguruan tinggi, baik yang di dalam kota ini atau di luar kota, ataupun di luar dari pulau ini, atau bahkan di luar negeri ini Tuhan. Tuhan juga berkati mereka. Tuhan berikan hikmat dan kebijaksanaan. Untuk setiap hasil ujian pun yang telah mereka lakukan, biarlah itu semakin meningkatkan pengetahuan mereka ya Tuhan untuk naik ke jenjang berikutnya. Pasu-pasu ma sude aka huriam ali Tuhan. Sian na poso-poso saha tunalan sia ali Tuhan. Sa enggiat ma sude saluhutna hami ali Tuhan di bagasan pangaramotionmu. Mauliate ma ali Tuhan Yesus Kristus digijang ni salutna ilomu ni rohamma nasaut. Mengasahon goar Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho. Amin. Tapasahat ma peliata kamang painang ima laho pahimbakon pahimbakon gereja tahun marite te pelian minggu keluarga marite amplop. Nang musedo di ngolukon tumpogos medison marang sonang tahi marsika tung tuho sasudi
Pakemau hombar tulomom Bolodang ho Tuhan maringanan diau Diri kondang mararga bei Tumpogos pedison marang sonang tahi Marsika tung tuho sasudi Holan ho hui hu tondang bedirikon Togu togu madu nature Tujolom o Tuhan segara rohakon Tung unduk na mangolo iho Tondini matakong magugoy honawon Mangulahon lomo di roha Tumpugos pedison manang sonang tahi Marsika tung tuho sasudi Holan ho hui hu tondang bedirikon Togu togu matu nature Tujolom o Tuhan tung marpadan doau Ikon ho hui hu tontoko Ai hu boto takas na partua doau Nang musedo di ngoluko Tumpogos pedison manang sonang tahi Marsika tung tuho sasudi Holando hui hu tondang bedirikon Togu togu matu nature Tujolom o Tuhan saat madirikon Pakemau hombar tulomo Bolodang ho Tuhan maringanan diau Dirikon nang mararga bei Tumpogos pedison manang sonang tahi Marsika tung tuho sasudi Holan ho hui hu tondang bedirikon Togu togu matu nature Tatangnya koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroa ni saluhut silon lehon na denggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masia na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabewap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasea kami peleanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho tipor tibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutada hami godang ni silon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok maulia tetuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ku
Ale amanami na di banua gijang. Sai pinarbadia ma guarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut molomoni roham di banua tonga on songon na di bona gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni donga nomor dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jala jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasar hon ma damena tutondim. I've been held in your hands from the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. And oh, my love, you have been faithful. And oh, my love, you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running